Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi nih di KKJB Channel. Oh iya, nih kita ada undangan nih, Festival dan Pameran Kuang Sisir Calungan dalam rangka donasi santunan yatim piatu tanggal 25 Oktober 2020, Minggu besok ya. Jam 1 udah kumpul. Lokasi belakang Komplek Perbakin, Jalan Joglo Baru, geser 200 meter dari lapangan Joglo FC. Buat yang mau nanya-nanya atau info bisa WA ke Bang Iyung atau Bang Aziz Robert Joglo. Ini untuk umum ya, semua boleh datang. Buat abang-abang dan adik-adik yang mau hadir, ayo hadir. Kita tunggu nih kehadirannya. Bawa layangan, jangan bawa benang gilasan, oke? Takut nanti beradu ada yang putus layangannya. Oh iya, sebelum kalian nonton video ini, jangan lupa like, comment, di subscribe. Oke, dua udah landing nih. Ayo dong, semuanya tarik. Take off again. Oke. Ramaikan. Oke. Bos Iyung, buat Bos Iyung, tariklah. Nih, Rawa Belong Jalan Sulaiman udah narik pakai lampu. Bos Iyung mana nih Bos Iyung? Orang suruh narik mulu, lu nggak naik-narik, Bos. Buat Bos Iyung, ku persembahkan lampu nih Bos Iyung, double nih Bos Iyung. Tarik dong Bang Bos Iyung. Come on, baby. Tuh Bos Iyung. Di benang Bos Iyung, di layangan udah ada Bos Iyung. Tuh. Tuh, double Bos Iyung, anginnya badai. Tariklah Bos Iyung, come on. Let's go, jangan kerja mulu. Nih, tuh. Ini namanya Zaki juga, Zaki. Tuh. Oke, sip. Nih, tuh nih lele yang ada kumisnya. Woi. Nih Won. Ya besok ada kerjaan nih ya. Nih Gali. Nih Jalan Sulaiman, Rawa Belong nih kru-krunya itu. Oke. Tuh, merapat. Ayo dah yang lain merapat. Biar kayak anak Rawa Belong Jalan Sulaiman tuh pada merapat no. Tuh, ngumpul semua tuh. Tuh, nih tuh. Mana yang lain nih kru-krunya? Masih mengudara kawan. Makin malam angin makin kencang. Dengarkan suaranya, lampunya habis, baterainya. Angin masih stabil kawan. Layangan Jalan Sulaiman Rawa Belong masih mengudara. Dengarkan suaranya aja, soalnya lampunya habis baterainya. Ribet tau. Ngomong-ngomong, lu kan punya ya. Bos dong. Jalan Sulaiman, sis. Tarik sis. Dari suaranya nih tapi. Apaan nih?